OK。Hello， 大家好，我是 MJ， 幕后是幕后创业家。我想要跟大家的请教一下，这个是我的伙伴哦，他是一个眼睛看不见的，但是他在通过我这个茶叶猫曲早茶这个事业呢，他是充满了成功了哦，他也是很敢的去面对他自己挑战，所以。像我这个第二集呢，我要表达的呢，就是讲，你看他这样的眼睛看不见了，何况我们这里看见的，对吗？所以我要用这个方式，我做幕后的，我也可以帮助这些 OKU 的，所以我也是有一个 OKU 的创业家，我也可以再培养更多的 OKU， 尤其他这样的例子，你看他蛮成功的，他们真的是喝了茶叶帮助了他，所以他们在公司里面蛮成功一位哦，由他来分享哦。这个是我的一个小小的介绍他自己，他的名字叫金冲，所以你们如果想要更多的联络，也可以私底下联络我，谢谢大家哈。You are saying that the doctor tell you that if this your health condition is improved, then you don't have to go for dialysis. Yes, correct. Wow, how can this happen? The cha is selling just only 260. And this can help so many things. I think maybe I can consider to increase my price of the products to 26,000. I think. Fantastic! This is really fantastic. Okay. And then I understand that earlier when you do a dialysis, the time every time it takes about 4 hours, right? Yes. Take about 4 hours. Yeah. And then now only 2 hours. Now. Same 4 hours, but the kilo water is already cut down already. Oh, in other words, the same 4 hours, but then the detox, the dialysis coming out, the toxin water is only 2 hours. Yeah. That means it takes only 2 hours for you to clear all those toxin that is found in the body. Yes. Wow, fantastic. Only the 2 kilo. Actually, last time I dialysis, I take the dialysis already 3 kilos. Now already 2 kilo only. 2 kilo only. 2 something or 1 something, and then my weight, body weight is already get down already. Wow. Yeah. Okay, good. Okay, stop. Okay, so any other things you want to share with us? Another things, I encourage the dialysis person. The doctor said what they cannot eat, don't simply go and take lah. For example, like the makanan in the dalam tim so must be take care lah, must be kurang lah. So must be kurangkan, and then must be take care lah. Don't take the offering take the this one like the thing sardine like the thing what canned food, the canned food. Yeah. Yes, that's right. Yeah. So because the canned food a lot the chemical inside. Yes, that's right. Yeah, yes. that's why it must be take care lah, Okay, so, sure. Yeah. 好了，今天非常的高兴能够邀请到就是我们的 James Cheong 很多人都已经在我们的 WhatsApp 里面呢都已经知道他的那个情况。今天我们非常的高兴，第一次他可以，你看眼睛看不到，最重要就是你的心。他要来这里的话，怎样情况他也一定可以来到。早上的时候打一个电话给我，我要去你的公司，看不到是一个问题吗？不是一个问题。最重要就是因为他在这里，他找到什么东西呢？他找到2个东西。第一个就是在这里呢，他找到健康；第二，他找到这个就是一个赚钱的一个机会。虽然说我眼睛看不到，虽然说我必须要去洗肾，虽然说我有高血压，我有高血糖，我有很多身体的一个问题，但是这不能够阻止我去成功。因为我知道这个只是一个非常好的一个机会，难得今天这个公司世纪城公司所卖的我们叫做 CD 茶，中文叫做四季茶。那么这个四季茶如果能够以这么好的能够帮助到他，怎样帮助？我们现在叫 James 告诉我们一下，喝了这个我们的四季茶之后，那么你的情况是怎样？可以告诉我们吗？ OK， 大家注意听我就是我就是喝了这个
试剂查过后 ，OK， 我就是会觉得里面的不好的，他把不好的风全部完全统统排出来。那他就排出来过后，还有一样就是说，如果我们拿来比了，我没有喝试剂茶，还有喝了试剂茶过后是怎么样？还没有喝之前呢，就是我们的如果平常你2天没有洗肾，你的脚会肿吗？但是我喝了过后2天呢没有洗肾，脚不会肿的，并且如果是3天4天就没有问题了所以就是讲我喝了这个是那个茶过后这很多反应。还有一样就是就是我们不会这样快累还有很流汗，那个流汗就冒汗很够力晚上有时候睡觉都会冒汗了，所以我就是很感恩。不过冒汗过后就是很好。然后还有呢就是在冒汗当中就是还有我就是脚那些骨头时常有咔咔咔不过现在没有了，现在很少了，没有了，差不多要没有了 ，OK。所以还有就是说医生来检查检验我的报告，就是我的胆固醇高血糖高血压全部通通下到差不多不成问题了。然后呢